ake sengikuvetele ukuthi ngubani lo God of Major 1 ngalomnye umnyaka somewhere lapha bo 2017-18 so Bushiri uthi kubazalwane bakhe ababe ready usetha ukhomanda uNkulunkulu atibonakalise emkhathini wabo bona kufuna bathandaze kakhulu nembala ngaleso sikhathi leso wase ukhulumisa umntuntu wakhe waphehla tipoko kwabonakala sekuhusha sihushu lesikhulu ePitoli esontweni lakhe lasePitoli kwabonakala sekuhusha sihushu lesikhulu lo moya lona lesithi sine sishingishane lo moya wetipoko mhlaba wonke kuyatiwa ukuthi lo moya loyo ngemabutho etipoko noma ke bathakathi kodwa esontweni kaMajor 1 kuthiwa loyo uNkulunkulu nawo sesiyati ke ukuthi shothi ngibani lo uNkulunkulu lothondazwa lapha kaMajor 1 akusuye lo uNkulunkulu osezulwini kodwa ngilo uNkulunkulu wetipoko lo phehlwe emtuntini ngoba uNkulunkulu osezulwini akatholakala idust lapha kwasukuma idust kwasukuma kwaphephuka titulu kwaphephuka emahappy sebazalwane bathelwa lithuli leso sikhathi leso bazalwane bakhuluma ngetilwimi bagicika naphasi bathandaza baqela basho bo I receive bufakazi ke ukuthi bebangacela uNkulunkulu wasezulwini ukuthi akatholakala elithulini uNkulunkulu wasezulwini futhi akaphehla akakhomandwa ngumuntu akaphehlwe emtuntwini uNkulunkulu wasezulwini now naloku lebakucela kude namunye lo wakuthola ngoba bebangakhulumi nasimakazi seniyamati ke God of Major 1